Selanjutnya MTHI kepada kita, falyatafaddal masykuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minasy syakirin wasy syahidin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin yang berbahagia, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala tanra rio rennu, engkaki hadere ri lalenna iye onrongnge untuk tania penno, untuk melo mengkalingai rampe-rampena Nabitta. Nasaba lalenna aya'e makkedae, faqsasil qasas, accarita-caritangngi kessa-kessana Nabi. Sehingga saya, kemarin saya di Pacciro mengatakan bahwa sebenarnya maulid itu wajib. Wajib, tapi wajibnya wajib kifayah. Magi nasaba akorangnge makkeda, akkessangngi kessa-kessa Nabi. Ri lalenna maulid'e Isra Mi'raj, carita-caritana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saya mengatakan bahwa itu sebenarnya adalah wajib, bukan bid'ah, ya. Sebab kan itu biasa bid'ah-bid'ah. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, terlebih dahulu saya sampaikan penghormatan pada camat, kita mewakili teman-teman yang wakil om saya, kalau Pak Desa ya, apa yang dikatakan Pak Desa tadi, saya teringat mungkin 30 tahun, 40 tahun yang lalu. Biasa kan itu mabbulu ise ku kampungnya. Mulai kata mabbulu ise ku ya, cuma kiri-kiri ya, sampai di Baleng. Mama saya pernah mengajar di Baleng. Iya, ini narici, kurang ini mita buaja. Kurang mita buaja, nasa ilona lecce, ngaji. Saya bisa bayangkan kalau mama saya bolak-balik ke Baleng dengan tadi perjalanan yang cukup. Tapi ini kamu tutup. Tapi hanya motivasi barangkali, mudah-mudahan ke depannya lebih baik. Ya. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam mario manenni tauwe. Marioi, tennia bawang sellengnge mario, tennia bawang tau namo kafere'e mario to. Engka Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Buktinya, hadirin yang berbahagia, tempona jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka morena yaseng Abi Lahab. Iyaro morena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wettunna de'na tama selleng, tennia selleng, aga nasompa berhala, tapi Abu Lahab mario marennu engkana jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga tanra riona, Napamaradeka atanna. Iyaro atanna napadangi Abu Lahab makkeda, "Abi Lahab, jajini anuremu." Makkeda Abi Lahab, "Eh, maradekako. Nasaba mupadakka makkeda jaji anureku." Jadi Abu Lahab mario marennu engkana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi narekko engka de namario engkana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, majapi naiya Abi Lahab. Salah satu tanra riota iyanaritu engkaki mammaulu. Mauli. Tanra riota idi pakkampongnge mebbuki tello. Iyaro yaseng to mario, nasaba narekko de to mario, de to mebbu appakkue, apalagi engka juara satu na. Olo mabelaki, engka to kampir, engka to asalahan, jadi itu namanya mario marennu. Melo mengkalingai rampe-rampena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, pada tello monripi. Hadirin yang berbahagia. Nabitta sallallahu alaihi wasallam marioi ajajingenna, aga tanra riona Nabitta sallallahu alaihi wasallam jaji mappuasa narekko Senin. Engka tanai makkeda, "Muhammad, magi nengka mappuasako essona Senin?" Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Marioka nasaba jajika ri essona Senin." Karena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Nabitta sallallahu alaihi wasallam mario marennu nasaba engkana jaji ri lebo'na iye lino. Ibu umma'na marioki melo mengkaling-kalingai salompena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu engka riaseng maulid, meloki mengkalingai kedo-kedona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada engka wedding iyala hikmah. Engka wedding iyala pelajaran. Sebenarnya ko bawammi degaga iyala pelajaran, rogiki, rogiki. Di tempat tinro, lebih-lebih iya, sebab toba. Bicara toba. Hari ini juga saya harus memberi kuliah jam 4, tapi saya tunda di UIN Samarinda. Tapi saya tunda karena ada acara. Jadi yang berbahagia, dari makonnanaro pada hari ini saya akan sampaikan beberapa hal weddingnge iyala salompe idi. Tempona jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iwettunna ikiring lao ri kampongnge, nasaba iyaro tradisinna Ara'e, tennia indo'na pasusu ana'na. Malai indo pasusu, nagiringngi jokka ri kampong-kampongnge. Nagiringngi jokka ri kampong-kampongnge. Halimatus Sa'diyah malai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iwettunna ipasusu Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri Halimatus Sa'diyah, ya, nasaba iyaro Nabitta engka pada borane sisusunna. Iyaro pada borane sisusunna, abiomi simata nonro susu. Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko ijuwangngi iyaro kiri, de namelo Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Atau tomi nasi mata nonroi. Aga bettuanna, maka bettuanni makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de namelo male narekko tennia appunna-punnanna. Appunnanna tomi Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo nala. Iyana pelajaran yang pertama harus kita petik. Makkeda idi pabbanuae, idi sellengnge, aja talai narekko tennia appunna-punnatta. Nasaba narekko talai tennia appunna-punnatta, wedding bahaya. Narekko yanrei, harangngi. Narekko tanrei, kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Assaleng engka daging mompo ri lalenna watakkaleta pole wassele harangnge, degaga wedding paccappu iyaro sangadinna api ranakami bawang. Naudzubillahi min dzalik. Iyana perlu hadirin yang berbahagia, aja tala narekko tennia punna-punnata. Itona lase ulunna Pak Desa, mega pakkampong simappangewang pada melo mala. Biasa de'pa na manessa mappangewang memang. Biasa tu idi mappada-padani, nappa melo melli oto tomatoa mappangewanni makkeda niga palari. Gangkanna sijaguru. Nappa makkutana makkeda pegani oto, nasanapagi melo melli. Nappa melo melli mappangewanni. Hadirin yang berbahagia, akan itu pemilih pertemuan. Maka seddi walli, iya seddi walli jokka ri seddi kampong. Naita seddie bola maka kanja maka kessing. Kessing ada iyaro bolae. Tapi iyaro bola de nengka napaja teri. Ketti matanna mita iyaro bolana si A. Makkutanai sahabatna, makkeda magi tateri, makkeda tau naseng bola wita, maka kanja, maka kessing, nekiya nagulili api mallumpa-lumpa. Api mallumpa-lumpa maggulili. Makkeda iyaro sahabatna, magi nengka api teta mallumpa-lumpa, napallaro maka kessing, maka kanja. Makkeda ro walli, memang iko mita palla maka kessing, naiyakiya iya uwitae api mi mallumpa-lumpa. Nasaba memang ri lalenna ajarang agamana Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi male tanana tau sijakka bawang. Ipaggina-ginangngi matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, nasaba gino-gino api lettu ri tanah tulu api. Napura sijakka, ko seddi metto. Apalagi weddinna tau yala. Aro kita mitonna. Jangan mika terbangi, terboleh mammolu. Lolongan ngopi. Pada weddinna tau yala. Nigi-nigi tau mala tanana tau sijakka bawang, ipaggino-ginangngi matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, nasaba gino-gino api lettu ri tanah tulu api. Nah, begitu. Magi nasaba, iyana biasa solangi idi, mabbali dare, mabbali galung, engka to atau betul, manua. De'na kena sapaja mesa tanana, aga napake patto, otti. Iyaro otti de'na paja ri mana. Ya, ternyata to, iyaro otti napaja lala panto otti, maka engka tu otti. Begi-begi monro otti, ya, ina tu tanaku, lah, padahal iyaro otti de'na kena paja ri mana. Nah, jadi itu, apa dia suruh tanah tahu, ya? Bukan marah kalau punya tahu, ya, apa dia suruh. Ada yang berbahagia, pada zaman Iskandar Zulkarnain, itu si ero mappangewangi pada degaga melo malai. Disebut pakkampongnge mappangewang pada degaga melo malai, degaga kira-kira. Engka seddi tau, dua tau. Iyaro seddie nobbi sibawanna makkeda, "Tajokka makkebung." Disebut apa sebungnya? Kata makkeda bujung, kata makkeda sare. Bung. Bujungnya. Nobbi sibawanna si B. Iyaro sia nobbi sibawanna tajokka naseng makke bujung. Jokkani, mattengnga lalengngi makkeda si B. Ko makke bujung ki naparuntukanni ulaweng 3 kilo. Kira-kira niga malai tellu dua, nasaba sipaduni. Niga malai 2 kilo. Makkeda si A, iya mala 2 kilo nasaba iya mobiku. Kada tosi si B, dena wedding nasaba iya kei, pasti iya mala dua. Iko seddi mi, pengiwani ya, dia beragak. Temmangopi lo mala 2 kilo, pakai lo mala 2 kilo, gangkanna melo sijaguru. Datang orang ketiga, kepala desa. Kedaga tu, naseng, lolongekki ulaweng 3 kilo, namagi nengka. Jadi, melo pake. Melo sia mala, melo mala 2 kilo, pemakai melo to mala 2 kilo. Makkeda Pak Desa, ini Pak Desa Tambanuan. Bagi tellu. Iya, si A mala 1 kilo, si B mala 1 kilo, ada tona ya 1 kilo. Nappa makkeda, makkeda mega ni pada ulawengnge, nasanapa ki mappangewang. Nappa mappangewang. Nappa mappangewang, ada sijaguru. Pada masa Iskandar Zulkarnain, mappangewangngi pada degaga melo malai. Engka seddi mappalu dare, katakanlah mappalu dare 1 hetto. Nellini si B, nellini. Purana nelli, najame, nabinggungi, natanengi, takko runtu mani ulaweng ri lalenna darenna. Jadi ngidi. Kebalangnge, jokkani balu ku Sengkang. Nanti kadang Pak Desa. Apalagi Pak lingkungan ya. Jadi pada subuh-subuh. Kedingannya bersih tanah. Bapak Ibu sekalian, iya mau tahu, dia namanya lemah, ya Allah, dia namanya lemah. Nah, pada suri bulan ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napadani makkeda iya biasa melli daretta. Engka naseng ulaweng runtu melo kapalesu. Nasaba iyaro welli iya dare tania ulaweng. Daro. Makkeda tosi iyaro temabbalue, sininna tau engke, sininna mu engke ri lalenna dare'e appunna maneng. Makkeda tosi ronna, de melo malai. De melo malai. Nasaba iyaro welliya, daremi tania ulaweng. Jadi yaseng mappangewang pada de gaga melo malai. Tulle moi, namu de tulle. Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, Ibrahim alaihissalam terkenal orang kaya, nabi yang kaya. Kaya. Sedangkan Nabi dan Nabi Ibrahim ini adalah dikenal dengan Khalilullah, sellaona Puang Allah Ta'ala. Ya, Ibrahim, Nabi sogi, namabessa. Ya, Ibrahim, de namelo manre narekko degaga tepolena. Ya, apa ini? Dari kau kata boleh, disuruh mati dulu. Kalau mana mau rumah, terboleh jadi segalanya, di dalam mati, terboleh bola, mau berat. Masih, ya, suruh ya. Ya, itu membeli bola, kok aja betul mengalami, sama tuan itu. Betulan mereka mabbali bola. Dia kan bukan manre guna bola. Pokoknya dia bilang mande. Guna bola. Aga napa? Deceki wanre. Dia aga deceki tanre, aga deceki wanre. Jadi kita ni jangan guna bola, ini tak boleh. Apa di sini? Buka, kujaga ki mata boleh. Iya guna bola, dia kenapa aja, kita jangan. Suruh itu mati. Makkulo tu iya, hari kalau mati, dia mati di mita jangan. Nah, suruh aku pakai suruh. Nah, jadi kita jatah pakai suruh. Kata biasa kampung. Pammaulu. Nappa kan makkeda, "Assalamualaikum," cappu manenni. Cappu manenni. Mau kita ke dalam apa ceramah? Tapi susah lagi. Itu nggak tahu ya, mau pesan sama. Dia nggak tahu, ai. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, Jadi itu tadi ya, Ibrahim alaihissalam, de'na melo manre narekko de'gaga to polena. Narekko de'gaga to polena, sappai to pole. Iya. Ibrahim alaihissalam engka malaika melo muji makkeda, aga kira-kira passabareng Puang Allah Ta'ala nengka Ibrahim sebagai Khalilullah, mabessa tongengga? Mabessa tongengga Ibrahim? Melo muji abessangenna Ibrahim alaihissalam. Engka malaika makkeda, "Assalamualaikum ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." Makkeda iyaro tauwe, iyaro malaika mattappa tau, de' nisseng makkeda malaika. De' nisseng. Makkedani, "Ibrahim, engkaka mallaleng, saya ini adalah musafir, cappuraka doko." Ke sokko tu. Engkaka tello, wedding di dalam luang, nada sengka. Musafir ki, cappuraki doko. Makkeda Ibrahim, narekko meloko bacai salawanna malaika'e, warekko naseng waramparakku sepertiga. Salawatku sepertiga mabberang. Tapi dibuat narekko melo nyelengi bola, beli bola. Melo mawari. Itulah berang narekko melo mawari. Menurut Kadina. Mereka dulu boleh. Sampai Kadina. Baca salawanna malaika'e, baca wekka tellu. Aga salawanna malaika'e, Subbuhun Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Baca naseng wekka tellu, walekko waramparakku sepertiga. Nabacani, Subbuhun Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh, wekka tellu. Makkeda Ibrahim, alai waramparakku sepertiga. Nabacani matu, tulis ini. Makkeda Ibrahim alaihissalam, aku melo muko tambengeng. Baca si. Nabaca si ero malaika, Subbuhun Quddusun, wekka tellu, makkeda alai waramparakku dua per tiga. Makkeda Ibrahim, narekko melo muko, walekko. Baca si, nabaca si ero tau, Subbuhun Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Makkeda Ibrahim, ala maneng waramparakku. Ala maneng. Alhamdulillah, de'na gaga waramparakku pakkalialika. Sebab Ibrahim pakkampi bembe. Itu bembe mawatang yampi. Pakkampi bembe. Sabara pinta. Iya. Narekko irenreng mattupu-tupu, narekko limpai naliokki. Nabitta sallallahu alaihi wasallam pura ero silellung bembena. Tapi Nabitta mabessa, de' nagasa bembena. Wettunna leppa maneng makkedai napadangi bembena, pada-padani pada puru. Ya mulia, ya, ala tawamu. Gesa memang di malau, ya. Iya. Makanya Ibrahim malamang waramparakku. Tapi iyaro malaika'e, malaika nasaba, "Eh, Ibrahim, de' melo mala waramparammu nasaba malaika ka iya, de' wanre, de' minung." Makkeda Ibrahim, "De' nawedding nasaba muda wabbelang iya de' to melo malai." Alani. Malaika iyaro lapatau de' namelo malai nasaba malaikai Ibrahim de' to namelo malai nasaba purani nabberang. Biasa ini pura yabberang, de' napileki ya peng. Biasa kejadian ya. Ala peng karpet masigi. Empat puluh siku naseng begini. Jadi yang berbahagia, Ibrahim alaihissalam dari mana? Ada. Menurut informasi, iyaro waramparanna Ibrahim alaihissalam, de'gaga melo malai hallala 24 karat, menurut informasi. Kisah cerita iyaro iya bangunan Ka'bah. Sehingga banyak orang yang naik ke sana. Itu masigie narekko meloi nonroi tauwe simata makessing, warang-parang halalae, jadi pada-padanna masigie nasaba mega ladde tau ya, berarti halal-halal. Batana, semmenna, dan seterusnya, dan seterusnya. Jadi, hadirin yang berbahagia, Nabi sallallahu alaihi wasallam de namelo male narekko tennia appunna-punnanna. Nasaba narekko yale tennia appunna-punnanna, nasolangiki, nasolangi aleta, nasolangi wija-wijatta. Iya. Hadirin berbahagia, yang kedua, tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam dangkang. Ya, Nabi dangkang, dangkang, ya. Iyaro Nabi sallallahu alaihi wasallam narekko dangkangngi, aga tosi, iyana nasengnge ogie dangkang Nabi. Tapi engka tu biasa salah paham, naseng alena dangkang Nabi, narekko nelli barangnge 100.000, nabalui 75. 250, 100.000, 200. Ternyata dangkang Nabi sana itu dangkang Romi. Dangkang Nabi kana 1.000 rupiah wellingengngi, ubalu 750, itanya dangkang Nabi, dangkang Romi itu. Yasengnge dangkang Nabi, ipadangngi tau tongengnge. Narekko mabbalu-baleki, padangngi makkeda, makemmo. Ko mabbalu bale, baru ya, baru ya, Pak. Padahal iya na, kata baru, iyaro ya, wae, makemmo manenni. Pura sedih ya. Bisa sih. Belum balik apa? Maksudnya yang pura sedih, pada macekke ini. Padahal kita boleh transparan masanya. Makkukue. Tabligh. Nabi sallallahu alaihi wasallam narekko makessingngi, makessing, narekko majai, maja. Nomor seddi, nomor seddi, nomor dua, nomor dua. Yang penting makanya nomor seddi na tu pada artinya laleng 21. Massubu ya, nomor seddi, yang penting naseng kalau seddina. Tidak apa-apa. Narekko asli, asli. Narekko KW, KW. Palsu. Nasaba narekko de' nipoada anu tongengnge, nulle saroki pada waktu itu, de'na najokka mabbalanca benga monrinna. Makkeda aja majokka mabbalanca korona, bangung-bangungki, aga de'na gaga. Jadi jokka mabbalanca korona, iya. Masoji balu. Nabangung-bangungki, naseng nomor seddi padahal nomor lima. De'na najokka. Nasaba ni mulle iya wettue mega saro, tapi de'na gaga mabbalanca mo. Tapi narekko itu tongengnge, pasti makkampanye maneng makkeda jokkaki koro. Bukan naseng mangelli makessing enna. Narekko nomor seddi, nomor seddi tongeng, nomor dua, nomor dua tongeng. Narekko makkebbong di bale de'na malu. Apalagi kose, biasa wae. Cenning, cenning, cenning. Lesi, lesi golla. Sebenarnya tuh kitanya lesi golla. Lesi apa nih? Lesi golla. Iya, iya, saya makasih maneng. Tapi hari kan aku lah yang kadang-kadang mulai awal. Sikore, macukka, nah. Jadi, orang ini jangan tahu. Lettuki naseng bola, naseng seddi kilo, padahal lettuki kilo tengnga, de' nagenna setengah kilo. De' naseng na belum makkilo, belum makkilo ni. Belum makkilo ni. Pabbalu, mabellu makkilo, pangelli, mangelli makkelo, nasaba ero pangelli de' nakenna paja maccoba. Napamori capang, lu seddi kilo coba. Jadi, pantas narekko mabbalu, nakelo. Ya, kemana pangelli kan? De' nakenna paja mattawa. Jadi, itu biasa pangelli, naseng. 100 sebbu naleka koro, padahal ini kayak ini 100 sebbu. Apa juga? 100 sebbu naleka koro. Wah, kalau lah, dia sering berdepan dia tahu. Iya. Iya, Gurutta Yunus biasa napau makkeda aja mutawari balunna tau naliwa ri katellue. Narekko de naelo panora ko bajini. Anu liwa. Kagak ko jaga timur, kagak kata matawa. Tapi itu pabbalu kayu de, kenapa aja tawa? Disebut rupiah, tawa 500. Astaga, dikali ini dikena matu ini sih. Di motor matu dan dengan. Tama kita itu. Aduh, coba-coba besar. Kan kata tawa. Saya tawa gitu. Tapi itu pabbalu biasa. Ya, kenapa aja tawa? Jadi perlu, ya, perlu biasa aja mau tawa. Nasaba itu kasi. Wasilina. Kudu kakak biasa ke besar, ini ada tawa nasaba. Ini kan perlu maling. Itu si maling. Ya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari berapa kali lapor dengannya transparan. Ya. Iya, biasa malempu. Nasaba Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya malempu. Jadi, ini yang perlu kita, apa namanya, kita ikuti dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang pemimpin, engka pakkutana Nabi sallallahu alaihi wasallam riaseng Anas bin Malik. 10 taunna Nabi sallallahu alaihi wasallam, 10 taunna Anas bin Malik mattette ri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga napau Anas, 10 taunna setaung mattette ri Nabi sallallahu alaihi wasallam, de nengka namparekka aga upegau nennia aga de upegau. De nengka namparekka aga upegau, de nakkeda magi upegau, de to nengka namparekka narekko de upegau. Magi de upegau, magi upegau. Nasaba iyaro Anas ko kesse metto. Jadi atasan bagus, bawahan juga bagus. Atasan nisseng alena, bawahan nisseng alena. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam de nengka namparengngi pangulutta Anas. Tapi memang pangulutta Anas radhiyallahu anhu de nengka napitangngi jama-jamang iya de napoji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada-pada, jadi narekko mancaji atasaki, tesseng aleta, mancaji bawangi, tesseng aleta. Narekko mancaji bawangi, wajai pajatta. Tentu Alhamdulillah tadi ya, 100 persen. Ini tuh nih, agak sana, Pak Desa, Kepala Lingkungan, kewajiban negara ini. Jadi yang berbahagia, jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang atasan, de nengka naseng pangulutta Anas radhiyallahu anhu, de nengka namparengngi aga upegau nennia aga de upegau. Nabi sallallahu alaihi wasallam engka nengka seddie makkunrai jokka ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nagendongi nepai anakna. Nepai anakna, iyaro makkunraie, nepai anakna najokka ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berbahagia, iyaro anana'e nala Nabitta sallallahu alaihi wasallam nepai. Nepai iyaro anana'e Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wettunna nepa, takut tappakke memanni iyaro lapong ana' ri epa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Macai indo'na. Itu biasa indo'na narekko macai, maga ladde tu napau. Asu. Nabi. weddingngi. Tapi cemu lao ri anakmu weddingngi jaji monro sampai 40 tahun, 50 tahun yang akan datang. Apa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Karena ada faktor psikologis. Kemudian anakmu weddingngi teddeng 5 menit bisa hilang. Bisa. Tapi gara-gara teme bawang, wah. Tapi cema naseng lao ri anakmu, de nawedding teddeng 20 tahun, 30 tahun, bahkan mungkin pengaruhnya sampai di bawah ke liang lahat. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam narekko massempajangngi engka pona maccule-cule, biasa menre pona ri lekkena Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia natakanipi, aku natakanipi ni bawang. Mati menre-menre. Nabi tadi, bahkan narekko tokkongngi Nabitta engka mopi eppona, engka mopi eppona, riasenna lekkenna, metta sujud Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Supaya eppona iye tidak mengalami hal-hal yang tidak diinginkan. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam narekko mancaji imangngi, de nametta. Narekko mappasempajang. Tapi narekko salalena massempajang, metta. Yapo dikabali. Narekko massempajang ki mappada jama, maka etta. Tapi narekko ko bola massempajang, de si massempajang gaga. Massempajang ko itoni yola televisi. Tenang massempajang menonton toi. Alena makkateni remote. Pemalasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam narekko mappassempajang, itu nametta magi nasaba mega tau monrinna. Engka tau matua. Monro to leppang-leppang, ya, engka to tau malasa ulunna, engka to tau bobokeng, kemana itu? Sicampur. Makanya itu Rasulullah tidak lama kalau dia jadi imam salat. Engka jokka di lesu pole Kalimantan. Sebagai itu makkapalaki, engka itu musallana, musallana. Siselleki massempajang pakai sip. Saya pada sip kedua. Nasaba bonni masigi musalla. Engka tu mappassempajang akkoro nasaba naparattikka to tempona massempajang ku pesantren, nasaba engka tu pesantren. Narekko nabaca subhana rabbil a'la wa bihamdihi biasa tapi ke 11, mau bertanya ya. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ya, apa ini kan ada balap ya? Semua, semua, semua. Kursi. Biasa dia makessing ya. Iyaro mappasempajang dari kapala magetta. Nasaba iyaro monri imammungnge de napahangi makkeda metta roko pa imang, biasa siselle-selle menre. Menrei, depa natoko pa imang, roko si. Ka 40 to mappakko siselle-selle. Kenapa? Karena imamnya tidak tahu bahwa masyarakat yang ada di belakang saya ini banyak modelnya. Saya kira pemerintah juga begitu, Pak Desa, Pak Camat. Pahami makkeda masyarakatku, mega tu ada dulu. Iya. Mega tu kalasi-kalasi. Iya. Ini yang harus dipahami. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam paham. Ini masyarakat saya. Makanya itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam narekko maelo mappasempajang, giling-giling monri jolo. Magi nagiling lima nasaba ni, melo mita makkeda niga hadere. Tomatoa, anak-anak, tomalasa, kunrai, dan seterusnya, dan seterusnya. Beliau berbahagia. Dan terakhir saya sampaikan, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang suami. Engka-engka Nabi sallallahu alaihi wasallam pole ri seddi onrong. Wenni-wennini, lesuni ri Nabitta, lesuni ri bolana, kebetulan ni bolana. Tattutuni nacalani benena Khadijah. Makkatoka Nabi sallam. Assalamualaikum. Degaga, degaga jawabang, nasaba matinroni benena. Aga napegau Nabitta sallallahu alaihi wasallam, matinro saliweng. Matinro saliweng. Motoi pangulutta Khadijah, naita makkeda, "We, engka Muhammad matinro saliweng." Magi nabegitu matinro? Magi dena nakketto-ketto? Pura makketto-ketto niki degaga. Magi kuakketorengngi naseng naganggui tinrota. Yapo idi napoborane, makketto-ketto, tenna jadi balo-balo. Karena makkunro makkujang nampe. Mangoro, mangoro. Jadi itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia paham dirinya bahwa saya ini suami dan saya akan menghormati istri saya. Tapahangi lakkainna bene, 24 jam itu pekerjaan. Bu. Kedegaga jamakku iya, mannasu ma, iya tu mannasu jama, maka apa? Kursi tapi. Inasu si. Iya, nappa subuh, moto ni bene. Matinro mo lakkai? Halo? Bukannya, mulai dari saat itu biasa jam kerja wanita itu mulai jam 5 ya, jam kerjanya. Waktu ke 10 saja mungkin jam kerja wanita. Ini yang pagaji ya, boleh apa gaji lagi? Boleh apa gaji mereka mulai jam 4 pagi jam kerjanya sampai jam 10 malam. 24 jam ya. Terus si matarana, matarambo si. Jadi tapangi, jadi bukan ini mannoko, tapatongenni. Sebaconi. Magi bisa sebab aku ada motor ini ku ya. Jadi saya pun mannoko manenna mi. Ya, manenna. Nama tengah bisa tanya manenna. Oh, aku lidi. Moto si, aja. Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji pammase ri benena. Nabitta sallallahu alaihi wasallam alena mato jei sandaranna, alena mato jei wajunna. Itu kan dalam bahasa ya. Alena mato jei sandaranna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, alena mato jei wajunna. Niki burane gaga to jei sandarang. Iya, selain makkunrai iya. Tapi majaji na madu, mannoko-noko. Kita pahami. Jadi Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji pammase lao ri benena. Idi memang lao borane, lakkai mancaji pammase. Narekko mannoko taselli dia. Mungkin karena bodoh ini siselliki. Nasaba narekko massamaki mannoko, ai, mamma pengadilan ki. Tapi ko siselliki, tapadangi bene, tama kerja ni kan, itu baja ni atau sih. Itu yang disebut saling mengerti. Saya kira hadirin hadirat yang berbahagia, mudah-mudahan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa menjadi pelajaran lao ri idi, engka seddi ala, alhamdulillah, supaya dalam kehidupan kita ini betul-betul menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjalankan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi.